Saluton al ĉiuj. Hodiaŭ denove ni ludu Rogue Legacy, kaj espereble ĉifoje ni povas akiri, nu, eĉ venki eble duan monstreston. Oh, kaj rigardu, mi povas elektigi kelkajn novajn aferojn. Kaj per tiu ĉar ne demandas tiom da mono je la eniro de la kastelo kaj estas ankaŭ aliaj erotipoj kaj mi elektu ĉi tiun. Leĉ do tio estas io kiel Mort magistro, morta magistro, mi ne scias exacte. Kaj ĉu vi povas alian aferon? Jes, mi povas havi pli da damaĝpoentojn. Okej. Mi iomete forgesis. Oh, prawie. Okej, mi nie scis, ke mi povas elekti el kelkaj malsamaj sorĉoj per la butono A. Do, kiun mi plej ŝatas, mi verŝajne ĉi tiun plej ofte. Okej, mi kredas, ke mi memoras la ĝustajn butonojn. Jes, ja. Okej. Do, mi ludu denove. Do, mi, kiel vi rimarkas nun, mi, kvankam mi lastatempe alŝutis videon en la angla, mi tamen ankoraŭ volas registri esperantlingve, kaj verŝajne daŭre plejparte uzos tiun ĉi lingvon por miaj videoj. La angla ja estas bela lingvo, sed mi jam konas ĝin, mi jam parolas ĝin sufiĉe bone, ke mi ne vere bezonas ekzerci pli kun per ĉi tiaj videoj. Sed kompreneble por Esperanto ankoraŭ certe jes. Certe, ja. Ups. Ĉu mi havas la ideon, ke mi faras malpli da damaĝo ol kutime. Ĉu vi havas tiun ideon ankaŭ? Okej, kaj ŝajne mi iras supren, kvankam eble estus pli bone denove iri dekstren, ĉar tie estas la dua plej facila monstrestro, mi kredas, se mi ne certas. Do, okej, kiel mi faras tion? Mi faru tion. Okej, eble ne estas bona ideo por mi provi, ne, certe ne. Okej, do nun mi havas ankoraŭ unu vivpoento. Do, certe mi venkos ĉion. Tio. Okej. Haha. Ne. Kiel mi atendis. Malgraŭ miaj vortoj. Mi mortis tre rapide. Do, eble mi provu ĉi tiun novan herotipon. Pardonon. Okej, jes, kial ne. Kaj mi ne havas multe da mono pro tiu malbona ludado lastfoje. Do, mi ne povas aĉeti ion ajn. Ankaŭ ne ĉi tiu, ĉu ne?
Vitamin. Nee, die kost astro. Ik had hier. Oké, yes. Do. Hodiaŭ Charon estas bonŝanca. Almenaŭ mi ŝparas iom pro tiu pliboniĝo kiun mi aĉetis antaŭe. Malŝlosis. Ok, do mi denove iru dekstren. Ups. Ne, ne, ne. Ok. Kai eble anka mi bezonas pli da mov kapabloj do pliaj saltoj kaj aer kuradoj aŭ io tia do tio kaj tio ĉar tio ofte ege helpas eviti malamikojn kaj damaĝon kaj tiel plu. Se mi kredas ke oni bezonas aĉeti ekipaĵojn por tio, do eble mi ne elspezu ĉion da mian monon, da mia mono, pardonon, al pli boni pli grandi goi de la pastelo kai sparo iom por ekipaĵojn anon foje. Ok, bone. Do ĉu mi... Oh jes, ankoraŭ estas amiko tie kaj nun mi venkos ĉiujn ĉi tie, mi kredas. Oh, kaj se mi venkas ĉiujn ĉi tie, mi mi aŭ ve kio okazas? Ve momenton. Mi havos tiun la enavaĵojn de tiu kesto. Do mi provos tion malgraŭ tiu antaŭa malsukceso. Ok, jes, mi sukcesis pli malpli. Kaj nova runo mi kredas por la ekipaĵoj kiujn mi volas aĉeti. Do fakte nova tipo de ekipaĵo, mi kredas ke tio estas. Ok, eble ĉi tien estas... Oh ve, estas la la dekstra areo de la mapo, la dekstra parto de la arbaro tie, kiun ni jam unufoje vidis antaŭe en antaŭa epizodo, kvankam mi ankoraŭ ne trovis la monstresto de tie, de tiu parto. No, eble tie supre estas la arbaro. Nun ĉi ĉiam estas dekstre, dekstra, sed mi ne povas iri dekstre se mi krom ĉi tie supre. Jes, bonvolu. Kion mi ricevis? Ah, botojn mi ricevis, se mi ne scias kion ili faras. Ja, ili helpas al ĉiu. Fakte ili helpas. Oh, ĉu
Okay. Mi pensas, ah, se mi havus sorĉpontojn, mi povas uzi, mi povas venki ĉi tiujn, mi kredas, se mi ne havas. Kiam mi iras ĉi tien? Ah, mi provis kapti, trafi tiujn monerojn, sed ne povis. Okay. Okay, stranga ĉambro ĉi tie. Eble mi ne vere iras en la ĝusta direkto, sed mi tamen iros ĉi tien, ĉar almenaŭ mi povas trovi manĝaĵojn kaj tiel plu por rehavi vivpontojn. Kio fakte ĵus okazis. Nu, eble pro tio, ke mi jam estas supre kaj vere ne estas dekstre, mi simple iros pli supren. Do. Bone. Mi ne havas sufiĉe por havi tiun keston, kaj ĝi estas sufiĉe for ĉiuokaze. Do. Okej, do nun mi estas en la supra parto de la mapo, kaj en aliaj tipoj de monstroj. Nu, similaj, sed pli grandaj kaj pli fortaj versioj. Okej. Tio ĉi tiu monstro bezonas multe da frapoj. Okej. Kaj mi ne havis multe da spaco por fari tion de supre. Bedaŭridas. Okej, do nun eble mi ne aĉetu ion por la kastelo, kaj mi simple malŝlosu kelkajn ekipaĵojn, ekzemple nu ĉi tiun eble. Okej, do nun mi jam havas unu de kia mi ekipi? Oh, mi ne havas sufiĉe. Ĉu eble ĝi estas tro peza por mi? Ja, povas esti. Ups. Kaj okej, ĉi tiu estas pli forta, mi kredas. Kaj nun mi ne plu havas sufiĉe da mono. Kaj kio faras ĉi tion? Oh, jes. Okej, do la runoj, se tio estas la ĝusta vorto, donas tiujn, fakte donas tiujn movkapablojn. Okej, mi jam havas ĉi tiujn. Eble mi povas elekti ĉi tiun. Okej, do ĉi tiu tipo, nu, ĝi estas tro multekosta, sed ĝi kaŭzas, ke la malamikoj estas pli fortaj, sed mi enspezas pli da mono. Ĉiuokaze, mi ne povis elekti ĝin por la rosto. Do, nun mi estas tre granda heroo, kaj mi estas tiu tipo de heroo, kiu ne havas multe da vivpointoj, sed de tempo al tempo faras kritikajn frapojn. Kaj tiel
Tamen povas esti forta. Do, denove mi... Okay, nun mi havas malbeniton. Mi estas malbenita. Do, eble tio ne estis bona ideo. Sed tio case mi daurigu. Mi daure. Okay. Bona. Yes. Iru ĉi tien. Do mi ja faras multe da damaĝo. Preskaŭ ĉiu monstro mortas pro nur unu bato. Saluton. Zombiego. Okay. Nu. Ancora ne estas malbona. Nu mi iru ĉi tien. Wow. Okay. Bon chance mi havi sufiĉe la spaco por reviti. Kaj mi devas iri. Nu, iom reiri. Por trovi novan vojon. Okay. Oh, ĉu mi havas... mi ne scias kion faras... Oh, tio ne helpas. Oh, mi ne havas alian... sorĉojn. Aliajn sorĉojn por tiu ĉi avataro. Bone. Do ĉi tio simple estas la antaŭa monstrestro kiun mi jam unufoje venkis, do tion mi simple povas preterpasi. Kaj nun nun mi trovis la arbaron denove. Eble nun mi ja trovos ankaŭ la monstrestro de la arbaro kaj povas eĉ venki ĝin. Bonegus. Okay. Fakte ankaŭ mia grandeco ja helpas, ĉar mi povas pli for aŭ ve mi povas tre pli for ve. Ĉu tio estas mia malbenito, ke mi perdas mian monon, kiam mi estas trafita. Nu, ĉiuokaze pro mia grandeco mi volis diri, mi... povas pli facile atingi la monstregon, la monstron, monstrojn kaj venki ilin. Nu, trafi ilin, kaj pro tio venki ilin. Ĉu vi revenos? Jes. Do... Ok. Nun mi povas iri. Ne. Ok. Mi jam estas preskaŭ morta, do mi devas esti ege zorgema.
Okay. Oh, kio okazis? Ŝajne mi ne povis sorti, sed eble tio estis nur problemo de mia klavaro aŭ io tia. Oh. Okay, nun mi iru. Ve! Damna foto. Okay. Bone. Bene. Kiu. Sed neniu... neniom da manĝaĵoj, do mi ankoraŭ estas preskaŭ morta. Do kien mi nu iri? Oh, estas la sama afero kiel lastatempe, lastfoje, pardon. Ke mi devas tute reveni al la komenco de la arbaro. Eble tio ofte estas tiel por la arbaro, ke ve oh. Ke estas du vojoj kiuj estas longaj kaj nur unu estas la ĝusta, eble mi ne scias, ja povas esti.